Beggúnor uore ehón zimmadari bone de, high level ot asé de, lower level ot asé de, ki beggúnor zimmadari bone de ki bóle, ke tuáñrar hissá ye tuáñrattú diya foribó. Ói hísabe Allaye goríbo. Rohingya kamiyab no óibo de yián ehón Rohingya demagottú nela félagói goi, endilla Bormar demagottú nela félagói goi, endilla Mogor demagottú nela félagói goi. Ehónor hálot saiyóre, há, zorur añdár. Lekin long term sailé ibá añárar engine Allah dile start óiye de. Añára uggúa soya, uggúa koumor uore zettór mazé ekkán dhoóñr afot aiyé, kiyór uore, tarár hánar uore, tarár zominor uore, zettór mazé afot aiyé, uggúa ki aiyé, manúic uggúa holkolai uçé. Ehón añárar bútore hodún manúic mati uçér, ikkáttu mati uçér, ikkáttu uçér. Há, yiánor zoriya ekkán jinis zorur dahá zar. Yián óilde ki bóle hoilé, koum hárkotor mazé aigiyói. Te koum zettór mazé hárkotor mazé aigiyói goi, koum ibálla bóli jinis yián saá foredde ki bóli hoilé, ke itará hórkotor mazé kiyólla bóli raikké de. Beci maincé hoódde koum ibá mora. Mora koum hórkotor mazé no aiyé, koum ibá zinda de tolla bóli hórkotor mazé aiccé de. Zinda de tolla bóli 20-30 fathiyé zaiyóre, tará tará hoijja de yián alok jinis. Lekin 20-30 fathiyé zaiyóre one tarare maredde, yián óilde hórkot. Añára aijjó, añárattú aijjó niyác asé de, niyác asé de, niyác lodde, étolla bóli óre iín añárattú, iín ham iín gorí óre saidde. Ahéri important point óilde ki bóli hoilé, honó uggúa koum duniyar mazé, honó uggúa koumoré tuñí tin bák gorí faribá. Ér bútore Rohingyare dóro. Uggúa óilde, ek bák óilde ki bóli hoilé, hóraf. Ar ek bák óilde mazé maijja, ar ek bák óilde gom. Hóraf manúic asé, beci issá, beci hom iín. Honó uggúa koumor mazé cótkara ekzon, duizon, tinzon, sairzon hóraf óiye, tinzon hóraf óiye, sairzon hóraf óiye, cótkara. Héndilla beci issá manúic ki táke, middle or mazé táke, hóraf no táke. Ítarare ki hóraf ikká thani loi zai diya. Ar uggúa táke de íba óilde ki bóli hoilé gom. Dóro aijja Rohingya zodi tuñí hóraf bóli hoilé, Rohingyattú ki 10,000 sur asé né ki ehón? Añárar bout international level or mazé, bout zagar mazé dahá de hoóde Rohingya hóraf. Rohingyattú ki 10,000 sur asé né? Ar hoó. 10,000 sur tákile, 10,000 zodi dhaáñt tákile, 10,000 zodi sur tákile to, 0.11%. Edugún duk fai baade, edugún zulum hái baade, edugún fiça hái baade, aijjó 10,000 Rohingyattú suró nai, dhaáñtó nai, smuggleró nai, iíno nai, Rohingya kiyólla hóraf óito? Añárar koum kiyólla hóraf óito? Enottú óile osol important hotá óiye de, hás gorí ere itarar loi ere, zen tará niki 2-3% koumor bútore ehón ham gorér. Zendin tú ham gorá óito 2-3%, yar agottú yó bout agottú 5 bosór, 10 bosór ei hotá yián hoi zaidde. Yián óilde ki bóli hoilé, ei koum ibáttu komse kom 1%, cótkara ekzonottú lama foribó. Añára 4 miliyonor uore manúic así. Yáttu aró beci óit fare, yáttu aró hom óit fare. 4 miliyonor dó añára dórile, añárattu komse kom 40,000 manúic ówa fore Rohingyalla ham goríbolla, lamibolla bóli ore. 40,000 añárattu manúic nai. 40,000 añárattu, añárattu ehón yá 5%, komse kom 5%. Ei koum ibáre zodi najat goittó mone hoó de óile, komse kom cótkara 500 maincóttu lama foribó. Kiyó 500 maincóttu, media lama foribó, tarfore, maramari goríbolla lama foribó, cóhid óibolla lama foribó, iín goríbolla lama foribó, koumore, toblig goríbolla lama foribó, 500 manúic lama foribó, 500 manúic no óile komse kom sairgúa óile lama foribó. Sairgúa no óile tinnúa, tinnúa óile no óile duwá, ó komse kom uggúa óile to lama foribó. 40,000 manúic añára keéngorí toiyar gorí fari? Jinis yiánor añárattu gom gorí báfi soón sa. Gom gorí ki añára báfi saiyum, incállah añára nobonoddoné manúic boniyóre aiyér. Añárar thaim no aiyé de óibo, lekin ummid honódin no háraibá, ki añára muúmikká keéngorí saiyum de. Uggúa koum hísafe añára koum, alhamdulillah, hon nisor mazé zaidde noó, uñsolor mazé zaidde. Añárar kessú manúic zaiyóre wafes ítarar góliyóre mari faredde, yián añárar kamiyabi. Héçe bútore añára góliyóre táki faredde, yián añárar kamiyabi. Héçe bútore zaiyóre tarár bútore hóckai faredde, dhúcai faredde, yián añárar kamiyabi. Añárar zominolla manúic tíyai faredde, tíyaiyóre tíyai de, iín óilde añárar kam. Uggúa manúic tíyok mone hoilé, añára yián toóde kamiyabi. Ummid honódin no háraibá. Final hotá óilde ki bóli hoilé, ehón añárar, yiánor mazé jinis yián buzá foribó de ki bóli hoilé, ki añára oçáhattú hondilla bor, hondilla dhoóñr, hottór háti, hondilla technology tarattú asé de, yián ekkán alok jinis. Lekin technology tuáre dhoóñr, gór banai diyé tuáre dhoóñr óiye de ki tuár ummid. Ummid, uggúa koumor ummid báñgon mane koum íba sáf gorí ore dhufi zon goi. Te koumor ummid no báñga foribó, añárar ham ziyán ór, yiánore añára muúmikká aró keéngorí boçáiyore loi zaiyum, yián añára beggúnor ijtimai zimmadari. Eddúror mazé añí episode ibá fura felaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.